zeréck bei engem neie Part vun Paper Mario. Mir sinn mëttlerweil nees an Toad Town ukomm an et ass eng bëssen eng aner Musek, well d'Shy Guys sinn grad ënnerwee. An jo, moie Merlon, wat mëss du dann hei baussen? Oh, du bass et Mario, gutt Timing. Hm, an der schéngt schéngt haut vill lass ze sinn, awer dat geet mech guer näischt un. Lescht Nuecht hat ech en Dram. Ech hu vun enger Stëmm vum Orakel héieren. Seng Stëmm war esou äthereg. Gees du déi ganzen Zäit am Krees ronderëm déi rout Palm an der an der Wüstestad Stëbsdréche Vorposten, wäert dir eppes Guddes geschéien. Dat huet d'Stëmm a mengem Dram gesot. Allerdéngs mécht dat mir net vill Sënn. Anerersäits beschäftegt et mech sou vill, dass ech nuets net schlofe kann. Wann s du erausfanne wëlls, wat et bedeit, da so mer Bescheed. So. Bei där Quest ass et am Fong relativ einfach. Du gees an d'staubtrockent Wüst, do seet, wann s du e puer mol am Krees do renns, seet dann op eemol dann en Toad, deen dann do steet, Jo, ech hat en Dram, an engem sech dréienden Haus soll een dräimol eng Stampfattack maachen. An jo, dat mécht en an deem Moment an et fält en Ord erof. Wéi? Oh, dat ass de Schnellwiesselorden. Ech hat keng Ahnung, dass sou en nützlechen Orden a mengem Späicher wor. Mario, du bass e richtege Glécksprënz. Du solls desen Orden auleen. Oh, et ass e gudden Orden och. Et ass nämlech en Orden, dee seet, Ey, yo, äh, mat deem Orden kanns du all deng Partneren ouni Kosten einfach auswissen. Ah, Wieder ploe mech. Ech brauch dat Wierderbuch. An da leeft den Dingens mam Wierderbuch fort. De Shopkeeper ass och hei baussen. An do ass et, well deen heite Shy Guy einfach gesot huet, Nee, sorry, ech wëll dee Shop hei hunn. Huet de Shop iwwerholl a seet einfach, Sorry, mir sinn zou. So, mir wollten him just helfen. Mir sinn dann nees fort, ne? Ech kéint duerfen Dojo ginn. Net lo. Mir ginn herno, wa mer ganz cleare kënnen. Dann ass d'Postamt dat dat dement seng Bréiwe verléiert. Mä bon, alleguerten hunn iergendeppes verluer, déi e bëssen eppes, e bësse Wichtegkeet hunn. Ech meng, nee. Jo, ech ginn et elo maachen. Ech gi lo schonn an den Sternenhafen. Ech, äh, net Sternenhafen. An den Stäre, Stäreschnuppegipfel ginn ech mer mäi Kuckucksorden sichen. Ech weess, dass ech lo nach herno vill Dénger kréien, mee just, dass ech lo mol dat, deen Orden hunn. Kann ech weisen emmer wéivill KP se hunn. A mir gesinn och gläichzäiteg nach eng Plaz wou mer géife wa mer wéilten 100 Prozent maachen. Äh, nee, dat war net hei gewiescht, dat war hei hannen iergendwou gewiescht. Net? Oh. Dann hunn ech mech vläicht do geiert de Moment. Dann gehen wir mal hei rop. An hei ass een, deen tauscht fir säi Liewe gär Sternsplitter géint Orden. De Merlot. An hei ass een, deen wëll ech ëmmer relativ fréi kréien. Da kuckt man nach so, wat huet en nach so? Dann ass et normalerweis halt so eppes wéi Glück gehabt. Ech sinn zwar kee Kolleg vu Glécksorden, awer jo. An dann nach Zahltag. Wuel, ne? Ech huele mer dann nach hei den daneben. Dann hunn ech meng Sternsplitter fir elo alleguerten opgebraucht, och wann ech déi meescht och guer net wäert brauchen. An ech soen zu iech just eppes, Erënnert Dir sollt iech un dës Truh erënneren. An dann sot mer wou der se gesinn hutt. Fir déi Leit déi dëst Spill nach net groussaarteg duerchgespillt hunn. Fir dass se dee Moment och Sënn hunn all d'Parts ze kucken. Well et ass an enge vun de Parts wäert ech se verstoppt weisen. So. Mein schein Auswäscher fort. An ech man de Kuckuck un. Da gesi mer alleguerten d'HP direkt vun Ufank un. Hopp. Mario! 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 Schéin dech ze gesinn! Mir hu erausfonnt, dass du den Tubba Blubba besiegt hues. Ech wosst, du géifs et schaffen, packen. Wou eis déi Neiegkeet erheet gouf, wor d'Prinzessin Peach zimlech erliichtert. An, ah jo, ech hunn eng nei Informatioun iwwer d'Stären, déi sech hei ëmmer nach gefaangen halen. Hues du schonn jeemals vun der Shy Guy senger Spillkëscht héieren? Et schéngt wéi wann ee vun de Stären dort do festgehal gëtt. Mee wou an aller Welt befënnt sech déi Spillkëscht? Ech hu keng Ahnung. Oh, d'Zäit gëtt knapp. Ech muss zréck zu der Prinzessin. Vill Gléck, Mario. D'Prinzessin Peach an ech denken ëmmer zou un dech. Oh. Hei ass een. Dat ass fir déi Leit, déi sech eng Kéier komplett verskillt hunn an se wéilten eppes fokusséieren an all hir Levelen. Kënnen se bei den heiten hei bësse Sue bleche fir Saachen ze kréien. Ah, du, du Déif. An hei kann ech halt och nach Saachen akafe gi wann ech wéilt. Mä meng Sue spueren ech all op. Well et sinn hei nach besser Items déi ech wëll kafen. An wou ech mer och fir d'éischt Kéier hei sou gespillt hunn, hunn ech sou geduecht, ah jo, ah ja, gesäit komesch aus. An iergend eng Kéier, ech sinn hei AFK bliwwen. Oder einfach nëmmen duerchgetrëppelt an esou, Oh nee, et ass de Mario! An e leeft nees fort. Well e weess, dass ech heibanne sinn an e wëll halt net weisen, dass hei sou eng verstoppten Dier ass. A wéinster musse mer eis hei onsichtbar histellen, fir dass dann dee Moment hien sech dohinner lafe kann an direkt hei duerch déi verstoppten Dier, déi zimmlech mies gemat ass, an och nach kann denken, sou ass, wann der e bësse Sunshine gespillt hutt, dann erënnert ech iech un déi heiten Dénger hei uewen. Dat erënnert dach zimmlech staark u Sunshine, ne? Kapitel 4, Spill mat dem Zeug. Well eng eng Spillkëscht, äh, jo. Gi mer als éischt heihinner. Dat huet zwar näischt mam Wee ze dinn, mä jo, ass ni schlecht halt ze weisen. Déi heite Plaz, ech wäert, ech wäert dergéint dee fighten, awer net elo. Einfach well en vill ze staark ass fir elo iwwerhaapt ze probéieren. Egal wéi vill ech géif probéieren. Upp. An hei ass et dëse Shy Guy. Ech wëll seng Item, ech wëll deem säin Item nees zréckkréien. Hei gesäit elo och d'KP vun him. Sou kann een de Moment och direkt gesinn, ok, geet dat duer oder geet dat net duer? Well ech hunn ab und zu Momenter, wou ech dann net méi sécher sinn, geet et duer oder net. Ja. Nix da. Hei gëtt keen Stunt gemat. So, an dote war bewussten Fail Jump. Well et méi séier sollt ginn. Well mir wëll gären dësen Taschenrechner erëmkréien, dee hien do geklaut hat. Si lafen alleguerte vu mer fort, well se wëllen hiert Item, déi se geklaut hunn, net fortginn. Mee bon, hei hu mer dat geholl, wat mer wollten. Gi mer eriwwer op déi aner Säit. Sou, da kréie mer mol hei d'Kammy Koopa. Tja. Ech kann et bal net erwaarde bis de Mario heihinner kënnt. Dee wäert bestëmmt sou eng agedrescht kréien, dass en ufänkt ze kräischen. An de Kinnek Bowser an ech wäerten eis schrecklech laachen. A komm an huel et der. Wann s de en Item hëls, ass et, soen se sou, jo, ech weess net ob dat heiten déi schlau Idee ass, mee jo, Befehl ass Befehl. A sou ass halt och déi ganz Dingens mat den Items. Wann s de wann s de vun Ufank un en Item geholl hues, kënns du, jo, mee Befehl ass Befehl. An hei kann een och ouni Koopa eigentlech eriwwer kommen. Jo, salut Klubba. Oh, dat ass de Mario. Gesäis du wat fir eng hübsch Keul ech hunn? Stellen se der gäre vir. Keule, dat ass de Mario. Jo. A mir kennen halt déi ganz Prozedur schonn. Mee ech mengen se ginn net méi grad souvill Erfahrung einfach well mer ja. An zu nees 8 Erfahrung. 4, 3 Damage. Dann kréie mer e Lagerschlëssel, dee mer brauchen, fir och hei am Dings weiderzekommen. Bon, probéieren ech dës Kéier richteg ze maachen. Hei eriwwer. Dee Sprong do géif och packen, mee ech maan elo op safe Variant. Ech hu kee Bock nach eng Kéier bis do rop ze sprangen. Den Donnerzorn. Ech sot iech dass ech den Ape bis zum Enn vum Kapitel halen. Hei ass den Enn komm vum Kapitel. Ech mengen hei wor nach en Item uewen drop gewiescht, mee dat interesséiert mech lo grad net. Upp. An jo, et ginn zwou Variante wéi s de hei eriwwer kënns. Entweder Stampfattack oder den Hummer notzen. Ech huelen den Hummer, well den Hummer méi séier geet. Ëpp, gi mer mol de Leit hir Saachen zréck. An hei, hei ginn et och zwou Varianten, déi s de maache kanns. Entweder gees, schwätz de mat him an du gëss de Schlëssel zréck, oder du méchs et einfach selwer d'Dier op. Hey, oh, du has mer de Lagerschlëssel zréckbruecht. Oh, du kanns, du hues mäi Geschäft gerett. Cool, dat Saachen, déi dra sinn. Sou Pi mal Daumen fir Quest ze setzen. Alles wat ech brauch ass dat doten Item. An ech kann nees raus. Dat ass alles fir wat ech do ragaang sinn. Nëmme fir déi U-Bahn, nëmme fir déi Bunn ze kréien. Mee ech hunn jo nach en Täscherechner. Also ginn ech deen och nach vite fait zréck. An den Täscherechner kann hien säi Geschäft net opmaachen nees. Also ginn ech him einfach den Täscherechner zréck. An hie. hie gëtt mer als Merci gëtt e mer en Orde fir näischt. An dat ass de Spion, dee mer seet, wou Sternensplitter verstoppt sinn, wann ech e géif aktivéieren. Dat ass fir de Fall, wann een no Sternsplitter sicht. Sou. Oh, an hien huet halt hei ëmmer erëm Items, déi ee ka kafen, sou. Oh, dat doten interesséiert mech lo net vill. Wéinst der Hëpp. Hëpp. Dann nees hei fir, ech mengen et woren 3 Screens gewiescht, ob déi dräimal déi nämmlecht woren weess ech lo net, gesinn ech lo. Jo. Da probéiere mer mol nach e bëssen aus. Ech wëll gären en anere Sortiment kréien. Um, off. Mensch einfach normal Story weiter. So geht zumindest net virun. Net so wie ech wëll. Vielleicht kriegen ich ja nur nach e puer aner Ordens, déi nach mal gefallen. Ech weess, dass et, dass hien herno vill Orde verkeeft, a wann s de do keng Suen hues, da brauchs de laang. Et sinn zwar keng wichteg Orde bis op de Speedwirbel, deen ech hei nonstop benotzen, awer de Rescht hunn ech alles. What up? Ech schmäissen einfach d'Spillkëscht eran. Déi gëtt nämlech dann net méi kleng gemat. Natierlech muss een sech och bedenken, wéi froen déi sech hei esou, what the fuck ass grad geschitt sou. An sou, ah jo, mir hunn eng Bunn krut, also kënne mer d'Streck maachen, also wou wëlls du hin? Also jo, ech wëll no riets. Bréng mech dohinner. Sou, lo si mer beim rosane, beim rosa Kee ukomm. Hei hu mer och schonn eng Këscht, wou mer direkt een Item kréien, fir Saachen zeréckzeginn. Dat ass d'Post. Hei kréie mer elo en Donnerzorn. Ja, da guck mal, kréie mer den heite riwwer gezunn. Well ech wëll den Orden hei. Dat ass en dauerhafte Verteidigungsplus-Orden. Dat heescht, do muss ech dann net mol méi richteg treffen, et ass einfach, ech hunn dee Plus. Ech mengen, deen huet, wann ech mech richteg erënneren, huet dee 4 Verteidigung oder sou. Also kascht 6. Looss mech ran! An direkt an dee Scheiger do ran. Mä et ass just en eenzelnen, dat heescht et ass easy going. Wann een et net sou mécht wéi ech lo grad maachen, da kann een hei relativ vill Erfahrung einfach farmen, well et ëmmer Géigner ass an du kriss kee Schued. Dat heescht et sinn ëmmer fräi 4 Erfahrung. Mä bon, du kriss och natierlech dann och just eng Mënz, a soss näischt. Och wann s de nodeems du do eragaang bass, kanns du do ëmmer nach Saache kréien. Upp. Sou, wat brauche mer heivunner net? Superpilz, Dörrobst ass besser, gëtt mer 15. An da kréie mer eng Pension. Upp. Proper gedodged wéi e Boss. A firwat der iech freet, firwat ech souvill Kämpf elo dodgen? Mir wëlle jo e bëssen Challenge hunn. Wär jo e bëssen ze einfach, wann mer et sou géife man. Ech ginn herno souwisou op enger Platz Power farmen. Dat ass eng Platz wou ech souwisou ëmmer farm, ëmmer rëm higinn wann ech wéilt vite fait Levele maachen. Ass zwar e bëssen nerveg déi Montur, déi Aart a Weis, awer se funktionéiert. Hie gëtt eis natierlech d'Informatioun, dass mer heiriwwer aus dem, aus der Këscht erauskomm. Jo, mä bon. Äh, jo, drénk mol e bësse Sirop. Dann bass de wéinstens domadder nees voll, och wann ech net brauch. Upp. Okay, ech brauch nämlech eng Plaz, well ech lo vum Omelette lo e Kuch kréien, well ech em seng Pensch erëmbréngen. Hei hues deng Penschen zréck. Oh Mario, meng gutt al Pan, du hues se vun den Shy-Guyen zréckgeholl. Vill Merci, Mario. Ech wäert der eppes ganz Extraes zoubereeden. Wäert mat engem Kuch, deen d'Peach mer ni gëtt. Hei ass de Kuch. Et ass just e Stéck Kuch. Ech wollt e ganze Kuch. Wann ech Wann ech wéilt kinnt ech en einfach aus Roserei iessen. Well e gëtt am Fong net sou schlecht Stats, 15 BP ass vill. Mee d'Saach ass ech hunn elo grad kee Bock nach méi nach ze sichen. Dowéinster ëpp ab an d'Këscht! Ech brauch dee Kuch nämlech nach. Ëpp. Riwwer bei de pinke Bahnhof. Ech hunn e bësse virbereet och bei Saachen. Well de rosaen Deel geet nach relativ vite fait ëm. De grénge geet eigentlech nach vill méi séier ëm, mä jo. Mir wëllen awer wéinstens sou fein sinn a maachen awer, kucken awer eis alles heibannen un. Hoppa! Sou einfach maan ech dat net, mech treffen. Oh, moie Gourmetki. Du bass hongreg? Hei, iess dëse Kuch. Oh, oh, oh! Lecker! Dat ass extrem gutt! An en dréint dann duerch. Naja. Dat Kochbuch huelen ech mat. Ech jo kee Problem mat, ne? Hei ass en Item an der Mëtt. Ja, dat Item hunn ech oftmals ganz random krut. Oh, ouch, dat deet wéi. Ja, dorobber hunn hunn ech keng Loscht. Hei, tschüss! Op Feier hunn ech keng kee grousse Bock ze fighten. Da gesi mer och direkt dës Fäegkeet an Aktioun. Well dat sinn trotzdem och gutt 15 Erfahrungs. Ech rechnen och lo grad schon am Viraus a fir den Zwëscheboss, deen hei an dëser Welt ass. Wat mer opfällt, dass a sou gutt wéi all Zwëschewelt iergendwou, an aller Welt en Zwëscheboss ass. Jo, sou mer dee Problem och behuewen. Hoppa. Sou hu mer dass halt alleguerten déi Shy Guys séier, mee déi mat der Gittar, aka Rockstars, déi sinn nerveg an se si séier. Déi dote kann een ëmmer nach relativ easy dodgen, well een halt net getraff gëtt vun allem. Ah ja. Hey yo, kanns mech bei de grénge Bahnhof bréngen? Oh, kee Problem. Dann geet et lass. Zäit op de grénge Bahnhof. Do geet halt ganz séier, kanns de komplett skippen am Fong. Muss net mol opfierwen. An hei ass jo de grénge Bahnhof. An hei wor et och, jo. Ech hu schonn e bësse verkackt, dowéinster resetten ech grad. Hei ass och wou mer dee leschte Géigner higestallt kréien. Theoretesch gesi muss ech guer net heihinner, mä jo, Vollständegkeetshalwer. Well dat dote wor schonn dee ganze Code deen s de heifir misst maachen, vun däischter bis hell. Du kriss déi Informatioun natierlech och am Spill gesot, wann s de bestëmmte Saache gemat hues, déi ech elo nach maache ginn. Huhu, ech brauch dech. Spin to win gëtt jo ganz gäre gesot. Also machen wir noch diese Kampf. Hm, den Donnerzorn will ich nach haben. Oh, Mensch, dem Boo seng Fähigkeet. Wat och net grad einfach ass. Mee ech mengen, jo, Shy Guys sinn net schwéier. Also ass dat easy escape. Ech hu lo näischt fir se instant alleguerten ze killen. Also loossen ech einfach all flüchten. Ech weess lo net wéivill Erfahrung ech hei wäert kréien, wann ech mech ëm d'Koopa-Trullie këmmeren. An dat heiten ass och cool, hei kanns mega vill Mënzen a sou zesumme kréien. Mee du kriss och natierlech och vill Géigner hei. Uh. Äh, nö. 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 Déi doten ass sou eng mies Kombo an déi doten hues du einfach guer net gär als Géigner ze hunn. Dowéinster maan ech léiwer sou. Nee merci. Ech hunn Donnerzorn mer extra opgespuert hei elo, fir dass ech hei virukomm. Sou, dann huelen ech mer hei de Paracarry, fir dass ech hei riwwer komm. An dann hei nach eng Kéier, fir dass ech hei nach riwwer komm. An dann huelen ech nach d'Bombette mat. Moien! Ja, ech wosst du géifs kommen. Da wäert ech dech besiegen an de Kinnek Bowser wäert mech dofir luewen. Ech wäert berühmt ginn! An deen huet héich Virsätz. Dofir... Oh, als éischt mol kucken, mécht dat doten iwwerhaapt Schued. Ma awer schonn. An zwar genau 3. Like calculated. An dann nach direkt hannendrun nach dat heiten. Da hu mer propper clear gemat. Oh, an dat ass perfekt Preparatioun fir Level Up. Also vill besser konnt ech net preparéieren. Kréie mer nach d'Wiederbuch. Dat war alles wat heibanne wor. Äh, looss mech raus, looss mech raus. D'Slotmaschinn maan ech eng Kéier mat iech. Einfach fir ze trollen. Ja, dat sinn zwee Shy Guys. Nee, merci. Ciao. So. Leschte Bahnhof. An ech mengen dann packen ech herno den nächste Part. Dat misst den Zwëscheboss an de Boss vun dëser Welt sinn dann de Moment. Ah, lo si mer beim, bei der rouder Gare ukomm. Hei kuerzen Restock un Liewen, also. A speicheren. Also dann, ech hoffen iech huet de Part iergendwéi gefall, och wann ech lo manner informativ wor, mengen ech, wéi soss. Mä ech hoffen et huet iech trotzdem gefall a mir gesinn eis am nächste Part. Mir gesinn eis vläicht och an de Kommentarer. Bis dann an ciao.